Perkenalkan nama saya Rizal Wulan dari kelas 5. Perkenalkan nama saya Adi dari kelas 5. Selamat menonton. Teman-teman, kalian udah ngerjain PR matematika belum? Ya udah dong, Sif. Soalnya kan sebelum dulu kan belajar dulu. Aku juga udah, soalnya ibu nggak mau ngasih kue kalau aku malas ngerjain PR. Kamu itu emang semangatnya kalau ada makanan mulu. Aduh. Hai teman-teman, tungguin. Oke, Dik. 3. Ih, Adi, kalau batuk mulutnya ditutup dong. Iya, kalau enggak nanti kan batuknya bisa nularin ke kita. 3. Lebay amat kamu, kita enggak bakal nular kok. Percaya deh. Udahlah, Di. Kalau dikasih tahu kok ngeyelan. Udah, ayo berangkat aja lah. Awal amat sih kalian tuh. Ya udah. Udah, ayo berangkat aja lah. Kita bawal amat sih kalian tuh. Ya udah, terserah kamu aja deh. Aduh, gatel banget tenggorokan ini. Di, batukmu makin kenceng amat aja. Apa perlu aku ambilin obat enggak? Gak usah sih, aku udah minum obat kok tadi di rumah. Obok. 3. Adi, batuk kamu tuh berisik banget. Dari tadi aku sampai gak bisa konsentrasi pas lagi belajar. Nih kan, kamu gak boleh ngomong gitu, kan Adi lagi sakit. Tahu nih, kan bukannya doa aku biar cepet sembuh, malah ngomong cuma kamu doang. Iya, maaf Ki, aku kan cuma